tuaj nplais pob kws na cov kwv tij sawv daws. Tshav kub kawg. Tus peb cov mas tsis muaj neeg tsis tau ua zus li os. Peb cov mas txawm has tas lav no kuv me kuv yim ua li os. Kuv ua li, peb pab tub ua ntev ntev. Pob kws zoo no mas leej twg kuj xaws pob kws los ua lab txawm. Qhov no xaws pob kws na. Zoo pob kws, yog pob kws tso tshaj tau nab li. Nej tuaj daws pob kws puas sab as? Sab kws lauj. Pob kws lug no mas tsi sab mas tsi yog, nyem tsi tag li yog. Teb chaws mas lug, peb teb chaws pob kws zoo tshaj na. Txus sav tab mas tau nyiaj kawg. Peb lub mus ib kis yog no. Thaum ob lub xwb twb muaj plaub kis hab. Thaum mas tus twg ua yam ntsuag, ntsuag txoj tshuaj nquag xaws ces thauj nej tuaj tau na. Nyob zoo lawm cov kwv tij. Mej tuaj ua dab tsi ntawm no? Pob kws, pob kws uas yog. Muab pom saib tias txiv cov no nyiaj, ib lub tuam txhab tias tuam txhab no li mus. Ib xyoos twb muaj ib zaug xwb, xyoo no ntshe, xyoo no mas tau ntau zaus txhua xyoo los. Ob lub no muaj 5 kis li. Peb lub mas 1 kis li. Muab ib lub xwm seb mam teev puas dlha tag seb. Mus peb lub lauj. Mus peb lub na, ntxib peb lub. Ntxib peb lub na, seb no tseg lub tes hum peb lub ho xwb mos. Tus twg xav noj kuj tuaj khaws. Txiv cov ua tej ntawd txiv xav koj tso tsheej kab 40 lias xees. Coj ua zoo luag rau mej luag. Txiv kwv tau 40 na, tsheej phau kev los kwv tau. Pob kws ntau kawg tib si lawm. Peb leeg.